Te mera të recerpia. Ke ma e qika vile mas. E shumë të ma ka daldu të rinjit me e qurnim. Andi pëp gjurës, ande. A lajt kërë e esë? Jo. So i lesë hapë që i nësë o mangëllë menda. Na, na jasan, që na noj. Ale të rëboj të për kutinën ka o që ti mo. Te të në kutinë dhe të halme raka të kamo të menë të kërë të kërë. Nai, te shumë desh vatë po me një ndamë leske, na kërë romenca. Kun që kërë në me, që i misa? Na i kade? Vire i kito u shtarë, te po me një ndamë leske. Ma haqë të kudo, ke pure romësën ki të më kovat të të një. Në që ki ke i një ka leske, te prezat të e të një. Kërë nga thasë i Florida, o shkerë la më roda të lajë. Kërë pa telefonu, shumë. Pa gjengu. Kërë pa telefonu, i këgjit. I Florida, së kërë nga. E bo kërë po shepo, a i gjanavle shumë. Huligano, baro, që atë më roda të da bolan do mujë. A i lajë gjallë. Po lajë gjallë, mi shto në pa në anglaron në këtë. A që ka masa me le të skegjle. Më rëgjë më ravri të shinin, këra shumë dhe më qave më ndërjam. Na që që për përshinë? Në nga morbile se të akatu me sotë. Në nga morbile se të akatu me sotë. A ti këso kërë la menë sa gjutit të dhe? Te gjutit në sotë dhe, kërë ingo di gjatë. A na feri ma në bradjë. Në nga i sakë. Në bërë, akatu me sotë. A që gjana me të kusha? Që kusha me të bërë? Ma po së gjitim. A me të pasala për Shqipra sotë? Jo, te prahonë ma kondo së kërë da, ka alas të ele, mërë shë mërë të bërë të thasë më nge pëshimë. A vi këkales për shumë? A, vërë sërë të mundu të këti, që pede me mërë së kësarë të pene leçke? So peda të mindja, rikën mi shtojë këtë. Penden, na, penden, të lë pene leçke. Ka shkiri, ka pendem, sërë miri të penaf, e pravo të ajtan bakhtalele këllë, pravo, ta mi shto pene. Pra, që aqet përdem, të prahut ma pravo, ka inkrem për gjikri si. Të vin bakhtali, inkrem të me të marja me amari në kra. Jo, ma marit, jo, ma, që put vërë, ma, mërë të, a të fi vërë bit, për i shpa. A paj, a të mërë të mërë bërë, a të fi të dejnë, a i vi së godi të gjutinë, o s'ku të dejnë, kare në godi gjana, bakhtale të me, kështë që shë e nge dhe jo më nërë, kështë që në pen mange, o brajia me që pen në kënë, Nale, vreshë, që janë a baba? O kaj kërel po qaqo, a isha same. Romale, naj vëvorom. Naj! Në mishtoj në kjera kanë. Se di kësat në nebulin ma. A i qënë, po në trego, po laj penel, ta i ronë shune. Pendasa ndasu, penela ndasu. Ka pendel? I? Ja nishtë në gjahë vojë, në do jeshë ja ka një që vërë më të asa me kolaj, ka jam e leshte prasate, kriti koordinatë, në gjerasë. A vjen salavin. Ai shumë rikën e prerë. Ne merrem tregun e matem. Ale pen mangë sot të kërë të najtara neçke. Morbim le se kush. Ne vi kë. Ne mas të kërë të ai murë vënë çkon gjetë shoa morbim ole. Ja le tokë, pen atuke. Me gjutile se ka shumë të del, fale shumë. Ka na trobuj të morbi, mai ka o maçe morbi. Vai ka o Janush Amerika, ka na kamel të pushel vi mandar sai pushel. Soi, vetë ka daleca. Ai me le të morbinu, le skibar kera vus. Le skikaplica kera vus jutinu. Co kërë dhe me leçke, taj pena me leçke, leçke akte këtë të shka doronë. Pasha mishu, andi kavjarë. Na kërë rumenca, kush kërë në me, prasana, ma are mu ulenë. Në hapë të marë në sori këdo. Jezi, me këpa që bida pëtakani, eksekunda, ma nga pëtu i gjeni. Që nge di, të marë mu? Kërë dhe mo lajpë taj lesh Roma kane o prekiden për. Tanë bakhtale të zhuti të mosun të dejlë, dhe i vle thera kapë të men së godenë. Live kërëf të adin të shunde me pamaran qes, kërdas live të ashtu dhe në karingman do vaga u lajabo të kalmë rëmuj. Në me këtë vele vërbenca që gjaf karing të pamaran, që ashtë të jezit të rajtë të dhe, që gjaf karing të këtë vele vërbenca. Shudan u vaga të pendem, bravo tanë baktale, qa qes pendem në rëmenge, bravo tanë baktale, ka inkren vonë pengi krisi të jam e amari të inkras. Kana, jezi më nga pëtu, jezi që vidat pëtu, më nga pëtu, te i legja vatu që anda mërë vorba. Te delo del, sako kumpania taj Rom, te menge Rom, te penene kësavi vorba, amari krisi amen kras taj tal bakhtali amenge, te delo del talenge bakhtali,
Ame ci lat lindar cu do de cibon amindar tenale. Sosite a ce pravo e amindar de mari crise la polskaki. Te drude. Na cani ca bafte tolmaci tu che pamaranci. So star pendem le romenghe ta skirindem pravo. Erom pende. Caringi polska, caringi lovara. Amen ci trobu tu mari crisi. Aman, amen ge si lași amari. Tai tu menge tu mari. Tai scrindem. Bravo, ta ven vachtale. Incred tu me tu mari, ta incras ame amari. I du to cam afte pe lafta ved vachtalo. Pamaranci. A caring meșu da tu că îți ajuta. Să șohan de maroni po nas. O pravo la crisaco. O važno. O pravo la criza ko te inkrasar na leži pe i krizi. I krizi solo magerimo, na o magerimo la kriza. No a kanik i za žuta šuda v tu bengele i vtađe i nenge so sa nas. Pe kado lajf. De du tri kurge so gejla so me irimo anda kodu. Ta e le houla, no me irimo nici te feri o sunto de. Per gele le houla. I za juta e kaki. Pa maranche da non mi le rescusciavo san. Te jutito del ta ci ho dat, te ngo stali le so di grandi codi. Ta e vice papo, ta e vice nanu. Ta e vi intregone nipo. Te anda codo nipo san. Ta canic, ande cadu cadete hi basis. O show viene te chiden tu metai te șinel po batula due bersengo magherimo te ciumidaste Ricardo sa o ciumidemo te ciumidaste magherde sa ciace si cade ale querenza rodel me clas a caren le san di crisi batula narage san rigate sciutto me chiave sa andi crisi te sunas tutar ci vorba. Te cafsi fotomontaje preitu. Te vi codobirin te keren. Dai trebunda nas vedlu prava la krisa. Te keren kadu traitu bodeju. Na te kez din te spiesin tu mandi sprava na kida sa me taj šas minja artele preiles. No di kez čenje problemu gelastu men gavran da kodo. Te so pendani čači borba pal pale si telanla. So pendani vorba, pal pale si te lama. Na kanik pale i du, to kabav te pelav tuke pa maranč. Ta bez bah talo. Lašo rom kriz, ako te delo del vi politično tal. Čak nas mu saj te pele stejle lav, taj la stejle. Šaj pendana, kamen tu bari kriz i te inkren. Ta ven bah tale. Inkren tu bari, tu me, taj ame inkra samari. A canic pamaranj, conic cele la tutar, tai ce la polscatar, te na incren po Ricardo Magherimo. E polacura, s-ar sosite i leșutam de amende, do grobovi ideschi, ca do pravo pe la polsca chero. Ale naștic, das le same la întregona liumache, te amete incrasle, scade vivo si te increnle. Traito sunto del. Naja emoția sa, naja andel nervi. Ja ando pravo. Ja ando pravo. Traito sunto del. La canica va te perate pendana canica e vorba. Sartu bea cearen, ta ce i pravo obsepisile magherimasco. Cea ci masa, obsepisile magherimasco e mai duralo, dai te delo del con querele crisa vel magari masche te già nel mai si copravo e magari masco te delo del te già nel anda so gial sar gial so ker gilaspe c'è postava sa sto univar cale che delara tan bastale te tutilo del vari che la tranda starvar del ver su de nas le giungale sociale giuvlata pa magardosa vai pa pucciasa. Amen de ca ele lovara, zoura cum a gerimo nai. Se moț obteșu de le maitchi pe murșet, vai papucea. Amen de nai.
Vari canalen de tan bactale lângă zacono. Cușenat lângă angrușta lângă somna cuneva el, lângă lanțura so keravena, taba cipira vena. Vai cușenat lângă vaso, aba șu de lasle. Te cușlat barhindat lescu. Vaso, nu amen de cale lovara, o del trakel nascad. Acani iduto, amarant. O pravo șon, dai șutan, o zio mangerdoi. O batulia dan lan le stei la pa prale. Taka ani visa e hat visa e patle sa. Te lan le stu teile, o janin lan le stei le ta ispulnika sa șutan le lan teile. Ne aka ani so te penas. Pe cadel rom, so buze i ne penas lenge gomoia tan bactale to su teilo sun to de. So te penas preile, ca na vo batulia. Penge romenza crisi, ker de taline teilo magerimo. Pa Ricardo, tai linete ele spugne la lumasa. A lumasa, sau să vă mediclam, vi Italia, vi Franțuzo, vi Spania, vi Niamțo, vi Brazilia, vi Americi, vei vian da Argentina, tai lungi independența. Și li pamaranci, democrația lângă criza, că lendei. I democrația lendei temera mai buge în uznalin, te lenle să abri. A calix bușolo si baba te pelaptuke. Ci hamma, ci kusa valo, ci bosi te pela. Nadol mu deștar vardeș berșco de lesche, ando kto vardeș taj paș to berța az magerimandi Polska. Te praholma romale sa ke sa bogracu so, saro Ricardo so pelel. Saro Ricardo so kerdas, sa ke sa bosas, vik kadika bav te pelat. Pel conchelesco șavo, sar bușolat le conchelesco șavo. Pojon, tai jeza le e coșca le coucas. Sa ke sa vo magerimo sa. I do pas polska sa magerdi. Ochtoșon, pala lochtoșon te jugostali o suto dele na New Yorkus. Avrilas do pasa polska de vel duje magerdena avilas. Pala lochtoșon pamaranj. A vinz la criza cu romi crisi ispulno. Birin viteșon de vitele tele. Nakani, zutito sunto del. Normalnie, ca men manușesc te murdare, ce n-amu să te murdare. Ta cine n-amu să tu meta i polska te hasle, Ricardo sa. Țar so pendele rom. Țar so pendande pengi crisi, pamara, medicle cu di crisi. Ta te merav, co de la crisa, so von penge kerde, te bini nas canci te parva sandela. Sosta, pende a me kerasi crisi, a me has le Ricardosa. A mari crisi a menge keras, a me has ai pe la avera manus preila, șo te racam na te han potrai un amu sa te han leza. A vien zvon penge kerde i crisi. Na ca anic te kerde la penge. Musa i tisale, te musa i te increno magerimo te na han Ricardosa, ta i te na kere. Amen. Amen, șai musaitinaz, i grața. Ia grața, dar ci bine în coni palament dar tele. Amen, i grața, șai în crate zvișel verș. Codo conic ci le lamenda. De ce am te n-a dat le manușen, te musai te încre. Țari ieși te bere ce te are. Cade-i te mare, Matei, n-ai musai am te încre. Amen, n-ai musai. Vecăl de rara, tam bactala lângă crița, tam bactala mare crița. Amen, șai în crața maru. Ferinai musa i luma te i polska in krel musa i trego luma sa kade te in krel. Ne i traito de. Amenge tal bachtala amaro za kono amari krisi. De tal bachtali vilengi. Sarvon mangen penge. Na las lendar pa mara. Ta na musa i khuli tal. Traito de. Nas musa chipa batula te peles te ilela. Dosta vilo te peles pa batula. Camen tu mari crisi te increnți, ar să mangen, te ven bachtale, te juti tu modelașo, tu me tu mara crisa sa, te ia mea mara sa. Te merap ca doi zene to bișa de tu că le morostar. Te meren mu reduce ave, te na le morostar bișa de. Fene pe maranceske, politicie te pele li vorba. Camen tu mari crisi te increnți, tal bachtale tu menge, tu mari, te ia mari amenge. Te ia vilou pe maranceske. Perfect gailanat la vorba sa avite, praholma.
Ci dan palpale ce vorba tarferin kerdan mekin kren von pengi. Te avilum mishtu na kanik so shudan man govaga te trobundem aste la jamma ta ci akardas mo preoladja fero pregeile me ca aceste merapta kardas ba megeile mo pre so star duje časom cangla kod do diklem ojurala ste fenjegetile na ajeca te fenjegeti karingmande no karingmande na ebaro. Te ne piac banța am dat ber. Ale caringe puro, ked veșoron, caringonano todoro. Te fenegeti, o iura, sar pe xavoro. Igen, igen, grațo, so buci. Nie culturalne, ker da ste prahonma, mange, o iura. Nie culturalne, dică zvile si emoția la. Penul birii avivo pe pesche nervi te incredi. Te buge in ci birii pe nervi, ai pala codosa e pe un. Te negheti asle na aieța. O la adia vorta care la Facebook ta carla a soprena no todoros. No mange ma la da soprea care le palpale te del. Le iuras che vai te vorbi vona no todoro. Pa Riccardo, tanda codote meraf. Che ile mo pre specialne. Ferite penapte no. Te na alpel iuras coste ce o te na notto dolce. Te ne andi lungo vorba che ilas mange, te vi tolmacivi pa Riccardo, te na lel pe andi vorba andi durali o l'agia. Ce ace do l'agia masele a ciarda smurri vorba. Tai vi meleschi, to l'agia vari casca me la te praco, l'anda avre temes, ci pe la fcodi. Dande cado che ilas pomilca, suso pe la pamarancia. Te delo sutto del, Canaja satar pasele bersen vitu vime. Te delo del, te me casa mare și avă urenge pa aci. Sara menge so mecle amare dada. Vici rodat, vim rodat, tai le la așerom. Te delo del, sar so mecla menge pa aci. Cade vame, te me casa mare și avă urenge. Oscar ingo di singiona, palamende talle pa aci. Nako ula, Varica na am da ceho avile, ca o nano iurco. Ta avila se crom, lo ulinco busolaz. Le bobcosco sogoro ta ste giungo stali le so delte su de murdar da se so alto de star var desversa d'Ucraina van di Russia. Ta ciorro ca le scodato bano sa. Ando la giavo si te parrudas o anavle da desco, pe avre sciuttaspe. No amendar te firio sutto del pamaranci. O zva mare și avă urate, că era să ciorez la luma că l-a publicat că. O ste pe țile, baio. No veri pe cadou. Pa maranj cam nem te tolma acei cadou, traito sunt o zi. Ca na si am ec vorba duceac, mai feder te vorbina de ei ca ave sa. S-ar te les, mingi ar te peles te halul la javom un romui, pel șovar de știinia berș, te peles bange halul la javom un romui. No me temerav, dikav ce și avenge, dikav veni poske, dar prede vrischim ingeditu că te nasvalo romsa. Te jutito sunto del te delto del lungo traio. Feri ca copale pe laftuke. Lankol dei sendar to bradi sin trego polska. Dai kodo keresa, te ci chavla slobodo krisa te da keras. Te na keras anti polska. Te merapte na kerasa krisa, pamaran. Dai kadete jasa sartuso jasa. Meri mo kerec anti Polska. Te delo dil spulnje, a me tu te sunat, taj vi tu amen te sunet, pa maranč. Merel anti dar. Jezi, nas čarma anti borba trajiko su to del. Nas čarma, nas čarma. Inke jov karpena. Nasu kares kerec, in tregola Polska ves to brađi, staj te kerec, staj te šudes, andi luma amen go vaga, te tu salamaro herško, no čisam te prahorba. Mureșa vă urate mereu, de vreschim, murote să. Te cade vorbi să te să. De te de la del te vorbi spravodliv, am tot ceea ce mă. Uznali nou, ci vorba i lași, de i ciorri te mereu, te șoa uznali nou. Te șoa pigiarul la ande la așa. Anda, când o trai tu sunt o del. Feriam o sunt o del. Ma mare pure berste pere la mehouli. Di casa mare și avu ulinghe. Tai di casa mare bersenghe. Ei cavreschie.
N-am să te obrazi cime, n-am să te perat. Ferite dolo del te haciara sa me. Vandi nasul vorba. Sar vorbi nas, tai sope nas. Gado sa asma te penaf, tamen baftale te jutitu mosunto de el. Intregonale un mache romen. Temeren un reșave, tename, Ayrton, Ayrtonen, le Ricardos cu magerimo in craf, feri Ayrtonen, naștic in craf le spotraio. Me prama penam, n-a pa intrego Polska, me prama, po intrego traio ci in craf le. Dan bachtale, șindele panj berș, amare rom ci ignaz pe ci vopel panj berș, me clecade. Nu le panj berș, musai tenace o Ricardo tutare. O aver pale, dar s-o pendal vitan de ci vorba in kerko do tai vicio nipo. Con ci camela te haltusa, te nacolai ves, la, la le zicenie te haltusa, o dei lenza o dei tusa. No cadim rintre cu vorba, tamen baftale, me captu me le dei vleța. Vi tut, le, vi tut jezi? Da, le vintu, da, ne. Ne acane o puro jezi vorbi. Ma și era cite de lode, tam bactale tai sa ste. Tal bactale ve ma cecoschi vorba te jutile so de el. Ca te chidama me chetane. Al dito de parama tutte i cadi vorba già già tutito de il caringo di già sa ma io già andav Wrocław tam in bactale so godi che in entra con alumache. Al dito de il parama. Sartu biri sto bragi sa ma al dito de l'andatista i veies. O de il tertoi ta venuse tai bactale so godi che in. Pala Romnjange Čohi gara džuvas, najsloboda menge krisi tekeras, i Wrocław maj na suli, taj Wrocław na stikerel krisi, aj vi bi čiro keras, taj te marel ma dej nakade i tekeresa te tu sa uznali nasa, taj čitu te te zvoni nasa. Mure vnučki te meren. Anda sos, desvar pendem tu ke mure pralesko šavo san, čiku šav tu meniči. Ta bez bahtalo, feri naker kodo nabrađin so godona Wrocława. Te chiker de tu que canchi conica al dito sunto rai de él. Tai tu para zohi. Borbin erum iluma sunel. Intrego luma sunel. Te borbin danas poi edince pe telefono. Non te mera mica sar frimin damas. Ale intrego luma sunel. Nav tronjin tu ande keldera arengi vorba. Tande lengi crisi. Tai ci vuon ande mare. Tan battale kelderara te rutilo de él. Tai so coneschi dacia tal battali. Allo del temare al matemin di cipo piara di non sciatu, vice a cibo tavola tutta, e mandate na puces, mangap tu ve podel, primaria, so godi c'è in etan battale, naicade, a me che razza crisi, tai che razza do concia, che naicade, vrosta vrosta vi, te giuti tu mo assunto del so godente me nabu bragi in na feriman, intregona vrosta va, vanda polska intregonen, demai na sola vrosta va, e che ho del terzo e pendas palazzochi palaromnianghi gara giuvas, Lo sai Shavel cado giutito mo assunto de él. A me cicra se kerna tu me crisa men ci calbriga, tai tu mente la calande mare grisa. Tai narage marhimen cras vico da le sarbu sul mace. Paricardo, tan battale so gogene. Tai del tu modella a cirat. Giutito me go assunto de él intrengono lumache. Ascende i blessa. No, de vleța n-ai să arăb tu mângi, panță la de vleța. Să n-a, te jutit tu mă sunt o de el, tai mai captu mă de vleța bine.